Omo, wahala be like bicycle wey be say e no get leg for ground. My correct correct people, make una come hear wetin dey happen for inside social media. Since yesterday evening, na this story enter social media say dem don arrest Very Dark Man, my correct correct people. Na there, na im Bobrisky come come out say nobody there with am. I go free my people. Since few days now, Bobrisky and the Very Dark Man, dem dey fight for this social media, no be small thing. Whereby the Very Dark Man come out come talk say the way wey be say Bobrisky take dey flout for inside social media, say e no good, say e dey corrupt a lot of children, my correct correct people. There from inside, e come talk wetin e no suppose to talk to our Nigeria police, because e talk say make Nigeria police, make dem arrest Bobrisky. Say Bobrisky, wetin e dey do so, e no good. Say e dey against Nigeria law, my people. And Nigeria police, dem refuse to arrest Bobrisky, my correct correct people. Na inside, na our Very Dark Man come talk say some of our Nigeria police, dem dey follow Bobrisky dey do one thing or the other. Bobrisky dey arrange guys for them. When Nigeria police see that video wey be say our popular, the Very Dark Man do, that one come provoke them. Dem come arrest our Very Dark Man. Make e come talk as e know reach. Make e come prove am the time wey be say dem take dey follow this guy or this lady wey we dey call am Bobrisky dey do one thing or the other. Na the reason wey be say e make dem arrest am, na im be this. But some of our Nigerians right now, as we dey talk, dem talk say Tonto Dike and Bobrisky na dem arrest the Very Dark Man. My correct correct people, make we talk the truth. The Very Dark Man, we know say e stubborn. The Very Dark Man, e don dey fight different people for this network wey be say we dey so. And e don fight Tonto Dike, e don fight Blessing, e don fight Iyabo. No be dem arrest am as we dey talk so. The reason wey dem arrest the Very Dark Man, na im be the video wey be say e do of recent wey for accuse Nigeria police for some kind things wey be say dem no understand. Yes, this life wey we dey so, we need to know how to talk. Sometimes we fit talk pass wetin we suppose to talk. At the end, e go turn around against us. The Very Dark Man, e wan fight against corruption. E wan fight against things wey be say e no dey good for Nigeria, especially this one wey be say e concern Bobrisky as we dey talk so. But at the end now, e come turn around against the Very Dark Man. And before you come media, come accuse somebody of a thing like that, you need to get evidence. You need to dey sure of wetin you dey talk. Na wetin dey affect our Very Dark Man, na im be this. As we dey talk so, Bobrisky dey proud say im don pull the Very Dark Man for Kirikiri. We all know say no be Bobrisky, no be he do this one. Na wetin the Very Dark Man talk with him mouth, na im Nigeria police hold against him. We know say as we dey talk so, a lot of Very Dark Man enemies, they are all happy. But nothing wey be say e go up, e no dey come down. Very soon, they will release the Very Dark Man and he will be strong again. What do you guys think about this? Drop your comment at the comment section and please share this video and follow this page for more interesting video. As you do so, God Almighty will bless you. Thank you guys for watching. From me to you all. Bye bye.